Ухтаын босьтчис уджӧ выль телеканал «Известия Ухта». Сійӧс лӧсьӧдісны «Известия» федеральнӧй юӧртан порталкӧд ёртасьӧмӧн. Выль телеканал кутас петкӧдлыны сӧмын Ухтаын, ГСП кабельнӧй сетьын. Ме надейтча, мый миян выль телеканал воас сьӧлӧм вылӧ Ухтаса олысьяслы, и найӧ, дерт жӧ, нимкодьпырысь кутасны видзӧдны миянлысь телепередачаяс. Я считаю, что это очень хорошо. Почему? Потому что всё равно... Ме думысь, тайӧ зэв бур. Йӧзыс элясьӧны ӧтуввезйын кутшӧмкӧ мытшӧдъяс вылӧ. И дерт, та серти колӧ сетны администрациялысь вочакывсӧ. Гӧгӧрвоны, коді таысь мыжа да мый колӧ вӧчны. Чайта да, ӧні Ухтаса олысьяс ас кадӧ кутасны тӧдмавны выль юӧръяс. Телеканал кутас тӧдмӧдны республика да карса юӧръясӧн. Сідзжӧ кутасны петны уна сикас уджтасъяс, мый дасьтісны Комиысь блогеръяс да водзмӧстчысьяс. Эфирын кутасны кыпӧдны тӧдчана юалӧмъяс. Уважаемые жители города Ухты. Дона карса олысьяс, Ухтаын босьтчис уджавны «Известия Ухта» телеканал, мый кутас юргыны быд лун. Кутас тӧдмӧдны тіянӧс тӧдчана юӧръясӧн. Тіян кӧ лоасны кутшӧмкӧ мытшӧдъяс, быть та йылысь юӧртӧй налы. Найӧ ставсӧ снимайтасны да гӧгӧрвоӧдасны. «Известия Ухта» телеканал позяс видзӧдны ГСП кабельнӧй везйысь 30-ӧд кнопкаӧн, а сідзжӧ iskomi.ru сайтысь да телеканаллӧн ВКонтакте котырысь.